Mayap a abak pu. Atyu tana king Miyerkules ning katlu nang Domingo ning Kuaresma. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, deng pasalamat kambe da ring karelang familia. Jaime and Anita Abadines para king karelang wedding anniversary, Mr. and Mrs. Dan Capitalo in honor of Saint Joseph. Ing sponsor para king Novena Misa kang San Jose, Sister Rose Navarro and family. Para king birthday blessings nang Juan Gabriel Montemayor. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Arcilla, Doktora Edna Martiliana, Dr. Edgar Lacanlale, Joel Guanlao, Eden Razon, Jeline Valencia Labriaga, Susan Baluyut, Fernando Baluyut, Maria Olivia Sicat, Labriaga family, at Flora Tordale. Para king malagwang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Among Seto, Among Dong Lavarias, Leonor Dizon, Justa Guanlao, Jaja Bansil, Ofelia Lisuy, Danilo Del Rosario, Pureza Lerit, at Amado. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Constancia Paule, Emigdio Lingad, Luz Magos, Francisco Macaspac, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Candelaria, Ramon Layug, Harvey Lacson, Amada Cunanan, Jelaine Viray, Elvira Navarro, Ruben Sicat, Ivy Alvarez para king keyang 40th day, Jesus Bansil Sr., at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyugo na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang minie karing kautusan a tuntunan a mitmung katuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban iganap a tupad king batas at king turu da ring propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kikilalang pekamaragul karing tutupad at mituturung makanyan karing batas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, kaniting panaun ning Kuaresma, pakaluban mu kami king kekang amanu ning bie, at pisanmetungan mu kami king lugud at panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Deti ila ring amanung sinabi nang Moises king balayan. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, pamintuan yu la ngan ding kautusan at tuntunan a tuturu ku kekayu, ban e kayu mate, at kekayu yang aban di ing gabun a babie na kekayu ning Ginu, ing Dios da ring makatua yu. Tiru ku la ngan kekayu ring sablang kautusan at tuntunan, nung makananu na lang sinabi kanaku ning Ginung kanakung Dios. Tuparan yu la sana king gabun a luban yu ban bandian. Pamintuan yu la sanang mitmung katapatan, ban akit da ring aliwang bansa ing kabiasnan yu at beluan. Potang damdaman da na ka reting kautusan, sabian da, tune biasa ya iting maragul a bansa at atin yang pamanalastas. Ninu mong Dios na ning isanumang maragul a bansa ing malapit at agad makibat potang mamaus tamu? Bukud mung ing Ginung kekatamung Dios, at isanung maragul a bansa ing atin kautusan at tuntunan at mitmung katuliran, nung e mu ring binggitan ku ngeni kekayu. Dapot, mingat kayu at maging alistu kabang bie yu. Pota akalingwan yu la ring bage a ikit da ring mata yu. Sabian yu la karing anak yu at karing apu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Zion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at bendisyunan na lang kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu. Antimong bulbul tupa ing yelung paralan na. Antimong alikabuk neng sasambulat na. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Paralan na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa, iti e na gewa, e ro akilala ring utus na. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Daya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu isipan king dinatang ku, bakeng payalan kabaldugan ing kautusan, o ing turu da ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, madaya man ing banua at ing yatu, ni metung mang tuldik o metung mang malati nang gulis ning kautusan, e ya mabura anggang e matupad ing para sana. Uli na niti, ninuman ing taung labag agyang king malating dili kareting kautusan, at ituru na ing makanyan karing aliwa, bibilang yang mababang dili king kayarian ning banua. Ing ninumang tutupad kareti, at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing makikilalang pekamaragul king kayarian ning banua. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Well, salita neng Jesus ining kasebian a ini uling maralas a pagkamalian de na e tutupad karing batas, you know, pamintuan ding batas dang Moses o ding karelang, ding telaga nang batas, ding karelang makatua. No? Uling, halimbawa, ing batas na ning Sabbath day, no? E ka ngana agpang king batas da, no? Itang igalang me ing aldo ning Sabbath day, e ka mipapawas, e ka manintunan, or what. O neng yali, iting metung a masakit, tuluan na la, agyang pang aldo ning Sabbath. At kanita na sinabi ngana, dinatang ku, isipan yu ka lang para payalan kung kabaldugan ding batas, ali, ana. Dinatang ku ban tuparan ku la ding batas. Siyempre, nang sabian, tuparan o iganap, iganap ku la ding batas. Buri nang sabian, ding batas, no, e la kumpletu. E la kumpletu ring batas, no? Atin lang kulang. Nanung kulang da? Lalung-lalu na king pamanupad da ring Hudyo, tutuparan do ring batas, agpang karing letra da ding batas. E agpang king espiritu da ding batas. Dening batas a reni megawa la para karing tau, para to maintain, ana pin, to maintain peace and order. Nung alang batas, misadsad ta kaya? Manatili ta kayang mabie? O, maging, what do you call this? Maging disenteng tau, nung alang batas. Mipapatayan tamu, na, mipapanyamsam tamu. Alang batas e. Alang batas. Gawan me ing buri mung gawan. So, alang malyari kekatamu, e tamu mag-survive, no? Nung mag-survive ka man, e ka masalese pangatau, no? Maging kalupa da na katamu mu deng animal. Anya, deng batas megawa la pa to maintain peace and order, para i-maintain tamu ing sense of decency, no? Pero reng batas, e ra kaya ligtas. Ha? E ra katamu ayatbus deng batas. Ha? Ing makapanatbus keng batas, itang memie keng batas. Ing makapanablas kekatamu, aliwa ring batas. Itang memie keng batas, ilang makapanablas kekatamu. Anya pin, ding batas, e da katamu aligtas. E ra katamu ayatbus ding batas. Nanung makayatbus kekatamu, itang memie king batas. At ing memie king batas, ausan tayang lugud. Anya pin, ing espiritu na, ing pusu na ning batas, ya pin ing lugud. Ing lugud king Dios at lugud kaparang tau. Oyni ing espiritu na, oyni ing pusu na ning batas. Nya, agyang makananu tamung tupad karing letra ning batas, nung ala tang lugud king Dios, o ala tang lugud karing kekatang kaparang tau, alang malyari kekatamu. Ala yang maging bunga ing pamanupad tamu karing batas. Uling e na katamu ayablasanan ning batas. E na katamu agawan nanumang bage ning batas. Itang memie king batas yang ating upaya. Anya pin, ing kekatang pamanupad king batas, aliwa ring letra ning batas, nune uli ning lugud tamu ketang memie king batas, anya panusigan taya. Atya pin ya ning amanwa nang kaganapan. Iganap ku la, anggang e la miganap, e ku patugut. Ating kaganapan, ya pin mismu i Jesus. Ing batas, e ne letra, e ne misulat king papil, e ne misulat king batu. Ing batas a amanwa nang Jesus, ya pin ya. Ya mismu, dinan neng bie ing kautusan. Kapamilatan na mismu ning katapatan nang tutupad king kaburian na ning Dios hanggang kamatayan. Ing kapamintuan na king kaburian na ning Dios. Anya pin, ing pekasentru na ning batas, ing pekapusu na ning batas, ya pin ing lugud at kasuyuan king Dios. A pepakit nang Jesus kekatamu, at lugud at kasuyuan karing kekatang kaparang tau. Anya nga nang San Pablo karing tau Roma, no? Ninuman ing lulugud, gimpanan na ing batas. At ing lugud kapilan man e ne araptananan marok ing kayang kaparang tau. Anya pin ing lugud, ya ing kaganapan ning batas. Oren deng amanu nang San Pablo. Ing lugud, yang pekapusu ning lugud, ning batas. So, ya pin ya ing buri nang ipasiag Jesus kekatamu. Nung akakit taya man, balamu mo lalabagan na la ring batas, no? E no lalabagan. Atin tamung word keng English, ausan deng transcendence, transcending, going beyond the letters of the law, no? Ausan de ita, transcending, to transcend ngana, to sublimate ngana na makanyan. Word la keng English, buring sabian, e mo lebagan ding batas, limpasan mu la ding batas, limpasan mu la. Alang pauli ning metung. Alimbawa, ita pin, no? Alimbawa, ita maralas keng example ini. Papunta ka king pisamban, simba ka. At itang misa mu nga ita, ya pin ing tauling diling misa. On your way, menakit kang aksidente, mekatupa kang aksidente, no? Ining metung a meaksidente, ang usang-usa pang isnawa. Nung e me idala king ospital, mate ya. Nung idala me king ospital, e na ka makasimba. Dapot ika mu bukud ing atyu karin ban makasaup kaya. Nanung gawan mu? Itang makanyan a klase? Detang makanyan a klaseng kabilian? Ha? Nung ing e me idala king ospital, mate ya. Nung idala me king ospital, e na ka makasimba. So, nanung gawan mu? Idala me king ospital. Uling ing lugud kaparang tau, higit ya king nanu pa mang batas. Uling ing batas, megawa ya para king kapakanan ning tau, e para king kapakanan ning batas. We do not follow the law for the sake of the law. We obey the law, no? For the sake of the giver. Uling kaluguran taya ing Dios, anya mamintu tamu king kaburian na. At ing Dios a pamintuan tamu uling kaluguran taya, ya ing makapanablas kekatamu. Anya pin i Jesus, ya ing yang menatbus kekatamu. Aliwa ring kautusan ding menatbus kekatamu. I Jesus yang menatbus kekatamu. Anya, ing pamakisanmetung, ing pamakisanmetung kang Jesus, higit yang e palak king pamanupad karing batas. King pamanupad karing batas. Ing pamintuan ya, ing luguran ya i Jesus, ing luguran ya ing kaparang tau, higit yang e palak kesa king nanumang batas. Nya, ing kapakanan na ning tau, yang pauna tamu, higit pa king nanu pa mang batas. Uling ing batas megawa ya para karing tau, aliwa ing tau ing megawa para karing batas. Ya pin yan ing buri nang ipasyag Jesus kekatamu. Nya, king nanumang gagawan tamu, bate king batas, gagawan tamu ini, e pauli na ning simpleng kapamintuan, kalupa na mawari, o sisimba ka, o sisimba kayu. Kasi, siya kasi nimba, manabu ka king impyerno. Ha? At, anya, sisimba ku uling mag-enjoy ku kasi neng sisimba ku. No? Balamu mu, ne kasanting a pakibat, ay, Among, patse ku galang sinimba, ala ku galang gana king bie ku. Balamu mu, ne kasanting ita, ne santing a kabaldugan. Ala ya na ba, bakit pagkuswelu yang misa? Anya pin, potang e na ka magkuswelu king misa, e na ka sisimba. E pin ing kabaldugan. Sisimba ka, uling magkuswelu ka. E ku balu, magkuswelu ka. Siguru kasasantingan ka keng pari. Magkuswelu ka. No? Itang makanyan. So, sisimba ka, uling kaluguran me ing Ginu. Balu mung king pamanyimba mu, ing atutupan mu, ya pin ing Apung Ginu. Ya pin ya, ekspresyon na ning lugud mu kaya. Anya pin, sisimba ka, uling kaluguran me ing Ginu. E pa uli ning pagkuswelu me, nya potang e na ka masaya, e na ka sisimba. Nya pin potang kai sisimba tamu, manintun tamu karetang paring mapamakaili, sang maili, balamu just to be entertained, no? Ing misa ya entertainment, ing misa offering ya, pamagdaun ya. Ha? Ing misa pamibayu ya king kekatamung kasunduan king Apung Ginu, no? Ing misa, selebrasyun ne ning lugud na ning Dios kekatamu, at ing pakibat tamung lugud king Dios. So, ya pin ya ning misa, ya pin ya ning pamanupad king batas. Tutuparan tala ring batas, e pa uli ning nanu pa man, nune uling kaluguran taya ing Dios. Nya pin ing espiritu na, ing pusu na ning batas, ya pin ing lugud at kasuyuan king Dios at king kaparang tau. Ya pin ing pusu na ning batas. At iti yang gimpanan nang Jesus. Tiparan na ing kaburian na ning Ibpa na, uli na ning lugud na kang Ibpa na, at lugud na kekatamu. Anya, dinaun ne ing bie na. Meging mapamintu ya ngana ning kasulatan, angga king kamatayan. Anya pin, i Jesus, ya ing kaganapan ding batas. Uling kaya metupad at milarawan ing kabaldugan ning batas, ya pin ing lugud. Ya pin ing lugud. Lugud king Dios at lugud king kaparang tau. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Kapatad, ing Dios migsalita ya kekatamu, at parati yang magsalita kekatamu kapamilatan ning batas. Aduan tamu ing ibuklat no sa ring kekatamung kaisipan at pusu, king keyang magligtas a amanu. Nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing obispo at pari, manakit la sanang oras at kayapan a lub, ban magaral at mibule king Biblia, ban nung apakan ding karelang tawan king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing pantas king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Espiritu Santo, bara katamung arinan malino at ustung pamisalese king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing mau king amanu ning Dios, manakit la sanang metung a mayap a diakonung Felipe, a misalese karela king mayap nang balitang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para kekata ngan, ding kekatang pusu, antimo ring karing alagad nang Emaus, milablab la sana kabang ding kasulatan, migalino la kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. O Ginung Jesus, o Amanu ning Dios a mikatawan tau, atiu ka king kasulatan, antimo nung makananu kang atyu king konsagradung tinape at alak. Ibuklat mu ring mata mi ban akilala at aluguran da ka. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Tulad ng mga butil na tinitipon upang maging tinapay na nagbibigay buhay. Kami nawa'y matipon din at maging bayan mong giliw. Iisang Panginoon, iisang sangkatawan, isang bayan, isang lahi, sa iyo'y nagpupugay. Iisang Panginoon, iisang sangkatawan, isang bayan, isang lahi, sa iyo'y nagpupugay. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain, king oras ning kaligaligan, kambilan mu ke sana, ikeng magmasusi kaniting banal a sakramento. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring mawalang mepalyari, a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngami ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibayan ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Laudamir a kekaming kasaup a pari, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Panipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami keni king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. King saup ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ibie taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king bigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. O kakung Dios, o kakung Ginu. O Dios ku, malus ka kanaku, uli ning alang ku pasalubong, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu na kakung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, patawaran na sa niting Eukaristia ing kekaming kasalanan. Papagbanalan na kami at isadya para king bie alang anggang pengaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu iti, ay, kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, mabiasa ta sanang tupad karing amanu ning Ginu, king espiritu ning lugud at kasuyuan. Salamat king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan.